Introduction. সবাইকে নমস্কার, মিডিয়া ফ্রেন্ডসদেরকে। আজকে আমরা এখানে প্রেস মিটে, প্রেস কনফারেন্সে প্রেস মিট করতে যাচ্ছি আমাদের TWF central committee, এবং উপস্থিত আছেন আমাদের এখানে আমাদের TWF এর প্রেসিডেন্ট আমাদের ম্যাডাম মণিহার দেববর্মা এবং advisory chairperson madam পবিত্র ভক্তি জমাতিয়া। আছেন আমাদের পাশে সেন্ট্রাল কমিটির জিএস ম্যাডাম গীতা দেববর্মা এবং আমাদের TWF এর স্পোকপারসনও উনি এবং জিএস জেনারেল সেক্রেটারিও উনি, ম্যাডাম গীতা দেববর্মা। এর মধ্যে আছেন আমাদের সাথে south district president Swapnati Reang ম্যাডাম, আছেন আমাদের গোমতী district president, vice president আমাদের ম্যাডাম আটি জমাতিয়া, এবং ওনারা দুজনেই সেন্ট্রালের পোস্ট ছিলেন আগে, একজন জিএস ছিলেন আমাদের স্বপ্নাতি ম্যাডাম এবং আটি ম্যাডাম ভাইস প্রেসিডেন্টে ছিলেন। এখন কাজের সুবিধার্থে ওদেরকে ডিস্ট্রিক্টে পৌঁছিয়ে দেওয়া হয়েছে। এর মধ্যে আমাদের মাঝে আছেন এখন আরও টাউন কমিটির TWF। তাই এখন আপনাদের সামনে কথা রাখবেন আমাদের স্পোকপারসন TWF এর এবং উনি জেনারেল সেক্রেটারি, উনি বাংলায় একটা আপনাদের বিবৃতি। সেও আমাদের general secretary, TWF central committee. তো সবাইকে আজকে গুড ইভিনিং, শুভ সন্ধ্যা। আজকের আমরা একটা প্রেস মিটে আপনাদের সঙ্গে সম্মিলিত হলাম একটা বিশেষ কারণে, যে কারণটা হচ্ছে গত 13 তারিখ ডিসেম্বর আগরতলার শহরের বুকে, অর্থাৎ রবীন্দ্র শতবার্ষিকী প্রাঙ্গণের সামনে আমাদের স্টেট পার্টি, সরকারের যে পার্টি, বিজেপি তথা জনজাতি মোর্চা, জনজাতি উইংস যেটা বিজেপির, তাদের ডাকে যে সম্মেলন বা জনসভা ছিল সেদিন, সেই জনসভাতে সেদিন আমরা দেখলাম যে সমস্ত স্পিকাররা রয়েছেন, রাজ্যের চিফ মিনিস্টার থেকে আরম্ভ করে জনজাতি কল্যাণ দপ্তরের মিনিস্টার পর্যন্ত, আরও অনেকে আছেন, পার্টির সব নেতৃবৃন্দরা রয়েছেন সেদিন। প্রত্যেকেরই ভাষণ আমরা দেখেছি এবং বিশেষ করে আমাদের যে রাজ্যের চিফ মিনিস্টার মাননীয় ডক্টর মানিক সাহাজির regarding Roman script matter নিয়ে যে স্পিচ আমরা শুনলাম, সারা রাজ্যব্যাপী যারা তিপ্রাসা অর্থাৎ ককবরক স্পোকেন যারা রয়েছেন, তাদের মনে খুবই মর্মাহত, আহত এবং দুর্ভাগ্যজনক বলে আমরা ভেবেছি। তো এটাকে ব্যক্ত করার জন্যই আপনাদের সঙ্গে আজকে মিলিত হলাম। আমরা জানি এ রাজ্যে রোমান স্ক্রিপ্টের যে সমস্যাটা, অর্থাৎ ককবরক in Roman script, এই ব্যাপারটা, সেটা আজকের সমস্যা নয়। সেটা বলতে গেলে, সত্যি কথা যেটা বলতে গেলে, এটা আমার জন্মের আগের ব্যাপারটা। আমি যা শুনলাম বা যা দেখেছি, হিস্ট্রিগতভাবে আমি উল্লেখ করব। এই ককবরক in Roman script ম্যাটারটা, সেটা 1968 থেকে এই মুভমেন্টটা আমাদের রাজ্যে শুরু হয়েছে। 1968, 1968 থেকে Roman script, Kokborok Roman script নিয়ে আমাদের ককবরক স্পোকেন, যারা ককবরক ভাষাভাষী, তারা এই ভাষাটাকে রোমান স্ক্রিপ্টে নেওয়ার জন্য বহুবার আন্দোলন, মারপিট থেকে আরম্ভ করে কোনোটাই বাদ নাই। কিন্তু শেষ পর্যন্ত 1979, 1979 সালের 19 তারিখ জানুয়ারি এই ভাষাটা, অর্থাৎ ককবরক ভাষা, আমাদের রাজ্যের ভাষা হিসাবে স্বীকৃতি লাভ করে। এটা The Tripura Official Language Amendment Act এর মোতাবেক সেই ভাষাটা 1979, 19 জানুয়ারি সেটা স্টেট ল্যাঙ্গুয়েজ হিসাবে স্বীকৃতি লাভ পায়। খুবই সৌভাগ্যজনক ওই সময়, কিন্তু একটা দুর্ভাগ্যজনক বিষয়টা রয়ে গেছে, সেই দিন এই ভাষাটা কি স্ক্রিপ্টে লেখা হবে সেটা তখন, অর্থাৎ 1979-এ নির্ধারণ করা হয়নি। এরপর থেকে সেই ভাষাকে, অর্থাৎ আমাদের যে ককবরক ভাষাকে আমরা রোমান স্ক্রিপ্টে লেখার জন্য বিভিন্নভাবে ধাপে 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 এই রাজ্যের আন্দোলন হয়েছিল। এবং আন্দোলনের চাপে পড়ে, আন্দোলনের চাপে পড়ে বিগত সরকার, আমি বলবো সেখানে সিপিএমের আমল, ওই সময় থেকে, ওই সময় থেকে কিভাবে ওইটাকে ম্যানেজ করা যায়, সরকার চেষ্টা করেছিল, করে নাই এটা বলবো না, করেছিল। তো কি করেছিল গভর্নমেন্ট তখন? 1990 সন, 1 তারিখ জুন একটা নোটিফিকেশন বের হয়েছিল, সেটা হচ্ছে তখন joint secretary P R আচার্যির সই করা, ওনার সিগনেচার করা একটা নোটিফিকেশন বের হয়। সেটা হচ্ছে একটা কমিটি, সে কমিটির নাম হচ্ছে, বলবো, সে কমিটির নাম হচ্ছে Constitution of Script Selection Committee for Development of Kokborok Language। সেখানে 22 জন ছিল কমিটির মেম্বার। আমাদের শ্রদ্ধেয় শ্যামাচরণ ত্রিপুরা, উনি ছিলেন chairman, as a convener madam Karabi Debbarma, principal of women college, উনি হচ্ছেন সে 22 জন কমিটির মধ্যে উনি হচ্ছেন কনভেনার। ওনারা দীর্ঘদিন কাজ করেছেন ব্যাপারটা নিয়ে, সবার সঙ্গে কন্ট্যাক্ট করেছেন, গ্রামে গঞ্জে গেছেন, স্কুল কলেজে গেছেন। শেষ পর্যন্ত ওনারা রিপোর্ট সাবমিট করেছেন in favour of Roman script, অর্থাৎ ককবরক, ম্যাক্সিমাম 90% লোক ককবরক ভাষাকে রোমান স্ক্রিপ্টে লেখার জন্য সম্মতি দিয়েছেন। এভাবে ওনারা রিপোর্ট সাবমিট করেছেন। The second is the Kumud Kunda Chowdhury Committee. কুমুদ কুন্দ চৌধুরী অনেক চেষ্টা করেছে, কিন্তু ওনাকে সঠিক যেরকম অ্যাকোমোডেশনের প্রয়োজন সেটা উনি পায়নি। শেষ পর্যন্ত উনি এই কমিটি থেকে নিজেকে রেজিগনেশন দিয়ে উনি খালাস হয়ে গেছেন। থার্ড যে কমিটি, সেটা হচ্ছে উপজাতি ভাষা কমিশন। উপজাতি ভাষা commission constituted by the government of Tripura in the year of 2004. In the year of 2004, under the chairmanship of Shri Pabitra Sarkar, অর্থাৎ 2004-এর 17 তারিখ জুন, 2004-এর 17 তারিখ June, under the chairmanship of Pabitra Sarkar, ওনার নেতৃত্বে আরেকটা কমিশন গঠিত হয়। সেই কমিশনের নাম হচ্ছে উপজাতি ভাষা কমিশন। এবং পবিত্র সরকার মহোদয়, উনি কলকাতা থেকে এখানে এসে সরকারের খরচায় বিভিন্ন জায়গায় ঘুরে স্কুল, কলেজ, বিভিন্ন স্টুডেন্টের সঙ্গে সাক্ষাৎ করে উনিও রিপোর্ট সাবমিট করেছেন 5 তারিখ আগস্ট 2005। ওনার রিপোর্টও ছিল in favour of Roman script. এই হচ্ছে এই রোমান স্ক্রিপ্টে নিয়ে সরকারের পদক্ষেপ। বিভিন্ন সময়ের বিভিন্ন কমিশন করা হচ্ছে। এটা ছাড়াও আমাদের এডিসি গভর্নমেন্ট তরফ থেকে, এডিসির গভর্নমেন্টের তরফ থেকেও বিভিন্ন primary language act বা অনেক কিছু ওইখানে আইন করে বইপত্র ছাপানো হয় ককবরক রোমান স্ক্রিপ্টে। কিন্তু যে মাত্র সরকার চেঞ্জ হয়, তখন এই বইগুলিকে আগুনে পুড়িয়ে ফেলা হয়েছিল। সেটা হচ্ছে ইতিহাস আমাদের রাজ্যে। তো আমি বলবো, ওই জায়গাতে আমি বলবো, এখানে আপনারা দেখুন বা আপনারা সবাই জানেন, more than over 1 million people speak Kokborok in Tripura, and it is one of the recognized state language, এই যে ককবরক। But the history of its struggle, it is very clear. It is very clear that till today, the responsibility government have totally failed to respect the sentiment of the Kokborok speaking people of Tripura. আমি বলবো আজকে এই ডেটে সম্পূর্ণভাবে এই রাজ্যের রাজ্য সরকার, সেই first to last, from the beginning to till today, আমাদের ককবরকবাসী যারা রয়েছে, তাদের সেন্টিমেন্টকে রক্ষা করার জন্য তারা সম্পূর্ণরূপে ব্যর্থ। আমি আজকে এই ডেটে বলবো, কারণ সেদিন আমরা দেখেছি, আমরা দেখেছি মাননীয় সিএম মহোদয়, আমরা তো আগে ভাবতাম কেন, কি ব্যাপার, রোমান স্ক্রিপ্ট দিতে কার কি এত অসুবিধা? আমরা সেই 1968 থেকে এই স্ক্রিপ্টটা নিয়ে আমরা মুভমেন্ট করে আসছি, কিন্তু দিতে কেন, কোথায় অসুবিধাটা, কোথায়, আমরা খুঁজছি কারণটা। সেদিন রাজ্যের মাননীয় সরকার তথা আমাদের চিফ মিনিস্টারের মাইন্ডসেট আমাদের কাছে জলের মতো ক্লিয়ার। উনি বলছেন যে আপনারা কেন সেই রোমান স্ক্রিপ্টকে অ্যাডপ্ট করতে চাইছেন? আপনাদের মধ্যে অনেকেই শিক্ষিত লোক আছে, এডুকেটেড লোক আছে, আপনারা নিজের ইন্ডিজিনিয়াস স্ক্রিপ্ট কেন করেন নাই? কি করবেন আপনারা? আমাদের রাজ্যের চাকমা জনজাতি ভাইরা যদি ওন তাদের ইন্ডিজিনিয়াস স্ক্রিপ্ট যদি অ্যাডপ্ট করতে পারে, আপনারা কেন পারবে না? মাই গড, সেই এত বছর মুভমেন্ট করার পর এবং এই ককবরক সাবজেক্টকে কলেজ থেকে কিন্তু মাস্টার ডিগ্রি পর্যন্ত সব রোমান স্ক্রিপ্টে হয়। 1 টু 12 পর্যন্ত বেঙ্গলি স্ক্রিপ্ট কিভাবে রাখা হচ্ছে দেখুন, আপনারা ভেবে দেখুন। একটা ল্যাঙ্গুয়েজ, একটা রাজ্যের একটা ল্যাঙ্গুয়েজকে 1 টু 12 পর্যন্ত সেটাকে বাংলা হরফে লিখতে দেওয়া হয় এবং কলেজে সেটাকে রোমানতে অ্যালাউ করা হয়। এত বছর পর অনেক বেচ পার হয়ে গেছে, কিন্তু master degree complete করে ককবরক সাবজেক্টে। এখন আজকে ডেটে 2025, 13 তারিখ ডিসেম্বর, এই ডেটে যদি উনি বলেন যে কেন আপনারা ইন্ডিজিনিয়াস স্ক্রিপ্ট বের করেন নাই, তাহলে এই যে ককবরক স্পোকেন পিপল তিপ্রাসাদের ভাষা ডেভেলপের কোনো রকম চিন্তা ভাবনা ওনার কাছে আছে বলে কি আপনারা মনে করতে পারেন? আমার তো মনে হয় না। আমাদের তিপ্রাসাদের ভাষা ডেভেলপ হোক, আমি বলবো আজকে, সেটা কোনো দিন কোনো চিফ মিনিস্টার এই রাজ্যের কোনো দিন তারা চিন্তা করেন না। তো আমরা দেখেছি সেদিন এইভাবে বলাতে আমার মনের মধ্যে একটা সন্দেহ হলো, উনি কি, আমরা রোমান স্ক্রিপ্ট বলতে উনি কি জানেন না রোমান স্ক্রিপ্টে কী জিনিস? রোমান স্ক্রিপ্ট মানে তো ইংলিশ আলফাবেট না, এবিসিডি। এবিসিডি তো ইংরেজি লেটার যেটা বলে এবিসিডি, সেটাকেই তো আমরা রোমান বলছি। আর উনি বলছেন সেটাকে কেন আপনারা অ্যাডপ্ট করবেন, যে স্ক্রিপ্ট বা যে লেটার সেটা দীর্ঘদিন ভারতকে যে শোষণ করেছিল, শাসন করেছিল, সেই ইংরেজদের অ্যালফাবেট কেন ওনাকে ব্যবহার করবেন? আশ্চর্যজনক ব্যাপার। এরকমটাই যদি হয়ে থাকে, তাহলে আজকের ডেটে আপনি এডুকেশন ডিপার্টমেন্টে খোঁজ নিয়ে দেখুন, গভর্নমেন্টের পরিচালিত এডুকেশন ডিপার্টমেন্টে যে সমস্ত স্কুলগুলি আছে, এটার মধ্যে 125 no school, 125 no school এখন ইংলিশ মিডিয়ামে টার্ন করা হচ্ছে। ওইটা কি ইংরেজি আলফাবেট না? ওইটাই তো ইংরেজি আলফাবেট। তো আপনি আজকে ডেটে কেন বলে নাই ইংরেজি সাবজেক্টটা ক্লোজ করতে? সেটা বিদেশি হরফ, কেন বলে নাই? তার মানে কি বোঝা যায় ওইটা থেকে? আমার তো মনে হয় ওইটা থেকে এটাই আমরা বুঝি যে রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কোনো দিন এই রাজ্যের এই ককবরক ভাষাকে ডেভেলপ হতে দেবে না এবং উনি কোনো দিন চিন্তাও করবে না। এই ধারণাটুকু আমাদের অন্তত হয়ে গেছে, আজকে পর্যন্ত হয়ে গেছে। কিন্তু একটা ল্যাঙ্গুয়েজকে আপনি ইংলিশ মিডিয়াম, নিজের generation to generation, ঘরের ছেলে মেয়েদেরকে ইংলিশ মিডিয়ামে পাঠানো হয়, যে সমস্ত English medium missionary school আছে ওখানে পাঠানো হয়, higher, best of education adopt করার জন্য, পাওয়ার জন্য, নিজেকে আরও সংগঠিত সুদৃঢ় করার জন্য সেটাকে পাঠানো হয়। আর আমাদের শুধু স্ক্রিপ্ট অ্যাডপ্ট করতেও আপনি দিচ্ছেন না। কি অপরাধ করলাম আমরা? নাম্বার 2, উনি তো বলতে পারবেন না ককবরকে কিভাবে লেখা হয়, উচ্চারণ করতে পারবেন না উনি তো। আমরা তো জানি আমাদের ভাষা ককবরক কি স্ক্রিপ্ট নিয়ে লেখলে বা ইউজ করলে সেটা অ্যাপ্রোপ্রিয়েট প্রনাউন্সিয়েশন সহ আমরা সেই ভাষাকে প্রিজার্ভ করতে পারবো। আমরা তো জানি। এই জায়গাতে আমরা বাংলা হরফের বিরোধী করছি না, আমরা দেবনাগরীর বিরোধিতা করছি না। যে স্ক্রিপ্ট ব্যবহার করে আমার ল্যাঙ্গুয়েজকে আমি যদি সঠিক আকারে যদি উচ্চারণ করতেই না পারি, আমার উচ্চারণ যদি ব্যাঘাত হয়, বিঘ্ন হয়, তাহলে আমি কেন অন্য স্ক্রিপ্ট ব্যবহার করব? রোমান থেকেও আপনারা, আমি বলবো এই জায়গাতে, রোমান থেকেও আমরা সবটি স্ক্রিপ্ট আমরা ব্যবহার করি না। যেটি আমাদের কথার সঙ্গে উচ্চারণের আমাদের সুবিধা হয়, সেই সমস্ত স্ক্রিপ্টগুলি আমরা বেশিরভাগ আমরা ইউজ করি। ইংলিশ আলফাবেটের যে 26টা যে অক্ষর আছে না, সেটা আমরা কিন্তু সবটি ইউজ করি না ওই জায়গাতে। যেটা আমাদের ভাষার সঙ্গে সাদৃশ্য আছে, যে আলফাবেটগুলি ব্যবহার করে আমাদের প্রনাউন্সিয়েশন ঠিক হয়, আমাদের উচ্চারণগত ঠিক হয়, সেটাকে আমরা ইউজ করি। তো সেই ভাষা, সেটাকে অ্যাপ্রুভ দিতে, সেটাকে সম্মতি দিতে কারোর তো কোনো আসে যায় না, কারোর পকেট থেকে তো মাল বের হয়ে আসে না ওই জায়গাতে। তাহলে সমস্যাটা কোথায়? সমস্যাটা কোথায়? আমি আপনাদের এই মিডিয়ার মাধ্যমে আমি মাননীয় সিএম মহোদয়ের কাছে আমি এই জানতে চাইব, কেন দিতে চাইছে না, সমস্যাটা কোথায়? যদি সেই রোমান স্ক্রিপ্ট অর্থাৎ বাংলা মিডিয়াম স্কুলকে যদি আপনি ইংলিশ মিডিয়ামে টার্ন করতে পারেন, আজকে ডেটে যদি আরও ভাষা শেখার জন্য আরও যদি রাজ্যের ছাত্রছাত্রীদের জন্য আপনি যদি চিন্তা করতে পারেন, সুবিধা করে দিতে পারেন, বিভিন্ন English medium school খুলতে পারেন, তাহলে আমাদের ককবরক ভাষাকে সেই রোমানে দিতে আপনি অসুবিধাটা কোথায়? আমি জানতে চাইব থ্রু মিডিয়া। মাননীয় সিএম মহোদয়, আপনাকে জবাব দিতে হবে এই ব্যাপারটা নিয়ে। আপনার কাছে শুধু এটা আমার জবাব না, আমরা এখানে এসে টিডাব্লিউএফ হিসেবে আমরা আছি, রাজ্যবাসীর জবাব চাই। রাজ্যবাসীকে আপনি জবাব দিন। আপনি সেই কথাটা না হয় আপনি উইথড্র করুন, না হয় আমাদের এই ল্যাঙ্গুয়েজ প্রবলেম এতদিন আমরা যে ভুক্তভোগী হয়ে আছি, সেই 1968 থেকে টিল টুডে আমরা যে ভুক্তভোগী, যে সাফারার, আপনি সেটা সমাধান করুন। আর সেই ব্যাপারটা নিয়ে আমরা কোনো দিন গিভ আপ করব না। আর আমরা কাকে জিজ্ঞেসও করব না। আর আমাদের ভাষাকে, আমাদের ককবরক ভাষাকে কী স্ক্রিপ্ট ব্যবহার করা হবে কোনো দিন চাইবো না। আমরা ইউজ করব, আমরা লিখব। আর সেটা যদি লিখতে গিয়ে, ইউজ করতে গিয়ে যদি কোনো রকম উচ্ছৃঙ্খল, কোনো রকম ইনডিসিপ্লিন যদি হয়, ওনার দায়িত্ব মাননীয় চিফ মিনিস্টারের উপর, সেটা ওনার কাঁধে গিয়ে সেই দায়িত্বটা পড়বে। Thank you. Movement কোনো কিছু আছে? হ্যাঁ, অবশ্যই। আমি এখন জাস্ট শেষ করেছি তো, আমরা এই ভাষাকে গিভ আপ করবো না, কারণ আমি কোনো দিন চাইবো না আমার ভাষাকে বিকৃতির আকারে আমি প্রিজার্ভ করতে, আমরা কোনো দিন চাইবো না। যে আলফাবেট বা যে স্ক্রিপ্ট ব্যবহার করে আমার ভাষাটা সুরক্ষিত হবে, প্রোনাউন্সিয়েশনটা সঠিক আকারে হবে, সেটাকে আমরা ইউজ করব। তো সেটা যদি আপনি অ্যাপ্রুভ না দেন, তো বললাম তো, যে কোনো আকারে যে কোনো ধরনের পরিস্থিতি যদি ক্রিয়েট হয়, সেটা রেসপন্সিবিলিটি আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাঁধে গিয়ে সেই রেসপন্সিবিলিটিটা পড়বে। মুভমেন্ট তো আমরা করবই। যে ভাষা, আপনারা নিশ্চয়ই জানা আছে বাংলাদেশ কিভাবে ক্রিয়েট হয়েছিল। বাংলাদেশ 1971-এ যেটা ক্রিয়েট হয়েছিল, আপনারা ইতিহাস তো জানেন। সেই পূর্ব পাকিস্তান ছিল বাংলাদেশ, আজকের ডেটে যে বাংলাদেশ সেটা ছিল পূর্ব পাকিস্তান। সেই পূর্ব পাকিস্তানের লোকগুলিকে জোর জবরদস্তিমূলক উর্দু ভাষাকে মাতৃভাষা হিসেবে চাপিয়ে দেওয়ার চেষ্টা করেছিল। বাঙালিরা কেন উর্দু ভাষাকে মাতৃভাষা হিসেবে গ্রহণ করবে, আপনারা বলুন? সেটার প্রতিবাদ করতে গিয়ে সেখানে ভাষার আন্দোলনের মাধ্যমে সেই আজকের বাংলাদেশ ক্রিয়েট হয়েছিল। একটা ভাষার আন্দোলনকে কেন্দ্র করে যদি একটা রাষ্ট্র গঠন হতে পারে, তো আমরা এই যে ইন্ডিজিনাস পিপল, এখানে আমাদের 184 জন মহারাজাদের রাজ্য এই দেশটা, 184 জন মহারাজাদের রাজ্য হিসাবে আমরা আছি। এখন রাজাদের উত্তরসূরি হিসাবে বর্তমান মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা উনি আছেন। এই রাজ্যের এই উত্তরসূরিগুলি কি এমনি বসে থাকবে? না তো। ভাষার জন্য আমরা মুভমেন্ট করব 100%, এবং বললাম তো, সেই ভাষাকে আমরা কোনো দিন রোমান স্ক্রিপ্ট থেকে আমরা গিভ আপ করবো না। আমরা লিখবই, আমরা জানবই, এটার ইউজ করবই। Thank you. সেটাও একটু উল্লেখ করব। সেদিনের ঘটনায় 13 তারিখ ডিসেম্বর এখানে আগরতলার যে রবীন্দ্র শতবার্ষিকী প্রাঙ্গণের, সেটা হচ্ছে আমাদের রাজ্যের জনজাতি কল্যাণ দপ্তর, অর্থাৎ মাননীয় মন্ত্রী বিকাশ দেববর্মার যে ভাষণটা, সেটা শুনে, মানে, তারা যেদিন শপথ গ্রহণ করে as a minister, as a MLAs, সেদিন হয়তোবা সে, আমার যতটুকু মনে হয়, সেদিন সে শপথের বাক্যটাই বোধহয় তার মনে নেই, এরকমটা আমার মনে হচ্ছিল তার ভাষণগুলি শুনে। বলছিল যে প্রতিবাদ করবে সে, প্রতিরোধ করবে এবং প্রতিশোধ নেবে। কাকে নেবে? তিপ্রা মথা যারা সাপোর্টার, তাদেরকে। তো উনি একজন minister, as a minister কিভাবে এই সমস্ত আনপার্লামেন্টারি কথাবার্তা উনি বলতে পারে? এই রাজ্যের এত বছর গণতন্ত্র, সে 1952 থেকে, 1952 থেকে বিভিন্ন সময়ে বিভিন্ন মন্ত্রী আমরা দেখেছি, কিন্তু দেখেছি সেই যত খারাপ মন্ত্রী হোক না কেন, সে যত খারাপ ইয়ে থেকে হোক না কেন, কিন্তু এইরকম মারপিট করা, প্রতিশোধ নেওয়া এবং ওই যে পোলট্রির যে মুরগি, সেটার মতো চামড়া ছুলে নেওয়ার কথা আমরা কারোর মুখে শুনি না আজ পর্যন্ত। দুর্ভাগ্য, খুবই দুর্ভাগ্য, ওনার মুখ থেকে রাজ্যের বৃহত্তর অংশের মানুষ, অর্থাৎ যারা তিপ্রাসা বংশের মানুষ, সবাই কিন্তু ওনার কাছে একটা আশা ভরসা নিয়ে সবাই কিন্তু বসে আছে। তারপরেও ওনার এই সমস্ত কথা, যারা তিপ্রা মথা করে তাদেরকে চামড়া ছুলে নেওয়ার কথা, এবং অনুরূপভাবে গতকালকে রাত্রে আনুমানিক 8টার সময় আমাদের চাকমাঘাট এরিয়ার একজন আমাদের তিপ্রা মথার সমর্থক, ওর নাম হচ্ছে শঙ্কর দেববর্মা, ওনাকে যেরকমভাবে পোলট্রিকে চামড়া ছুলে নেওয়ার কথা উনি বলেছেন সেদিন মিটিংয়ে, সেরকমভাবে ছুলিয়ে নেওয়ার জন্য চেষ্টা করা হয়েছিল। আজকে আনুমানিক প্রায় 12টা, 12:30টা নাগাদ ওনাকে জিবি হাসপাতালে নিয়ে আসা হয়। আমি ছিলাম সঙ্গে। ওনাকে এক্স-রে করিয়ে, সিটি স্ক্যান করিয়ে, কিভাবে কি হয়েছিল সেটা মানে ডাক্তারের সঙ্গে পরামর্শ করেই ওনাকে এই ট্রিটমেন্টের ব্যবস্থা করা হয়েছে। আপনারা দেখুন এই রাজ্যের কি চলছে, ভেবে দেখুন। এত, কি বলবো এটাকে, এত করাপশন ওনার বিরুদ্ধে, তারপরেও মুখ্যমন্ত্রী চুপ কেন? কেন চুপ? বাকিটাই জনগণ বলবে। Thank you. Sari kaham joto ani media takhuk songno. Tini chwng press club o press meet khainani bagwi badhyo ma wngkha. Ani logio tongo TWF Central Advisory Committee ni borom gwnangjwk Madam Pabitra Bhakti Jamatia. Ani logio tongo Vice President chini bukhuk Buddha Lakshmi Debbarma, GS khoroknwi tongo chini bukhuk Mary Debbarma, GS tei spokesperson bo chini bukhuk Gita Debbarma, chini Vice President tei district ni Vice President bukhuk Ati Jamatia, GS tei District President South ni chini bukhuk Swapna Tiriang, ani logio tei khoroknwi, khoroktham bukhuk chwng tongo Agartala Town Committee ni. Jotono no sarik jorani ang hamjakma tei bwskango tring bisi kwtal tei advance Christmas tei advance tring bisi kwtalno rwgwi jotono no ani hamjakma paiphlaiya tei okrarokno khuluma tei chibai yaphar. Khajani takhuk tei bukhuk songno ang kok kwcharna muchungo chini media rokni bisingtwi khlaio. Tamo hwnmale lai thangnai December 13 tarik Bharat borshoni jottoni se kotor party BJP ni kaisa Jonojati Morcha bedek. O bedekni kaisa jonosobha wngkha, tai joining sobha wngkha. O jonosobha o jekono party gonotontro o jonosobha khainai, misil meeting khainai, abo cholino tongnai. Phiyaba je kokrok sajakha lecture ni madhyome, Abo ani jibono belai khe chini Tripura hasteni, jot Tripura hasteno naikolwi tongnai. Mukhyamantri, manoniyo mukhyamantri bo sudu BJP party ni simi mukhyamantri ya. All over Tripura rajyoni mukhyamantri. Bono no Tripura rajyoni bororok naharwi tongo. Bo buyang phaching yapri se, bo tamo samung khai, bo samung kaham da khai, khaiya jotto respect riwi naharwi tongo. Phiyaba chwng aswk din nasingwi tongmani, chini mani kok Kokborokno a dinono butharwi sima nugo. Abo belai khe chwng bumarokni bwkhao kha nangkha, belai khe kha yokkha. Tamo hwnmale chini mani kok Kokborokno Roman script bai swinani bini riya, abo bini bukhuktwi, jemon wansani kogo kaisa tongo, Bangla o kaisa bakyo tongo, khuni kotha mati koya de hima hai, bo a dino bwkhao je tongmani no bukhuk bai peplai ri rikha. Bo saka, Chakma rok bai se chwngno compare khaisio. Chakma rok borok bo chini chwng ahaino Tiprasa. Chakma rok se bongni nijeswo horop bai bong bwsano swimani hwnkhe norok tamo maya hinso. Ang obono sana muchungo chini manoniyo mukhyamantri sahebno, nwng bo khoroksa mukhyamantri, nwng bo Kokborok saya. Nini basa tamo? Nini matribhasha Bangla. Nwng no puila signature ridi Bangla bai. Ri phunugadi. Nwng no puila official pura Bangla bai chalogra di. Romans mane no English okhor, abo Romans no wngkha na bwle. Je English bai tabuk swi tongmani bo Doctor Manik Saha ni Chief Minister of Tripura. Abo tamo bai swi ba? Roman aikhor bai swi kena bwle. Nije khai swi tongmano, othocho buino khai swinani rigwlak. Ta bolte tamo bujokjak. Tiprasa rokno bongni odhikar no riya. Bumani bwsa wngwi bumani kok ta sadi, buini kok se sai tong sidi. Hinmani se kwlai si bwle. Ani mani kokno sana se ang, ani mani kokno swina pojonto se ang buini thani permission manna sina. Abo bojagani kok phaikha. Bo bahai khe chwng Tripura hasteo tongwi tongkha. Phiyaba chwng yakarya. Chwng tini as a TWF, chwng oro khoroknwi khoroktham phano all over Tripura o chini songothon jottoni sai strong. Bwrwi bodolni strong chini Tripura Mohila Morcha tongo, Mohila Congress tongo, IWF tongo, tai tam tong, Nari Somiti tongo. Jotto bwrwi bodolno compare khaikhai, except Tiprajwk simi je bodolo shoktisali tongo, aboni bumungno TWF muitu khlai. Chwng TWF rok kuno dino phano yakar glak, chini bwsa bwtwi rokno Roman script bai Kokborokno swinani joto din pojonto abo sorkari babe chalu wngya sak pojonto nangkhai TWF oro buma tongnai rok chwng chini thwi rinai, chwng tobo yakarya, chini andolon jari tongnai, chwng abono chwng chini andolon kotorni sai teibo kotor chwng khainai, chwng abo tini sai rw. O jagao tei kaisa kok chwng khwnakha adino. Nokni borok bwswk bang, abo to chwng saino paikha. 5000 borok kaya bai se nok aswk proud hwnkha hwnkhe. Aswk kaiwi khoroksa minister Tiprasa hamkrai montri chwng belai kheno khatungo. Ao, Tiprasa hamkrai montri bo Tiprasa rokni bagwi hamkrai khainai. Khajani takhuk tei bukhuk chwng uansugwi naidi. Tiprasa bai Tiprasa no polti tok ahai khe khuklaina bagwi da nwng Tiprasa hamkrai montri. 5 bosor nini yago kami, amchai, bazar, dugan, pato thangkha hwnkhe abo mangsi kok khwna chu tabuk. Tamo chwng Tiprasa rok ba polti tok ahai khe khukjaknai de wngsi hinwi mangsi swngjak si. Keboni bwkhao sojjo wngliya abo. Aboni bagwi o kokno doti rosana khe rosadi, rosaya hwnkhe abo bo chwng TWF rok achuk tongglak, brihotor andolon khainai. Karon oro chwng keboni paijakya, kebo chwngno chari toniya je chwng bui bai tok khuk, polti tok khukjakma hai khe chwng khukjagwi tongnani. Rajnoitik khainani jotono odhikar tongo. Nini bebohar kaham khe nini logi borok kwbang wngnai. Chini bebohar kaham khe chini logi borok kwbang wngnai. Ta bolte Tiprasa rok jotono BJP se ma khaisinai. Tiprasa rok tei onno party se khai manglak. Aswk ya kho. Tiprasa rok takbo ha tai dophani bagwi, Tiprajwk TWF rok takbo ha tai dophani bagwi chwng nangkhai thwi rinani goisio. Tobo chini next generation rokno chini odhikar ri kwlangnani bagwi chwng tini ready. Chwng ready, all Tripura ni Tiprajwk rok ready tongo. Aboni bagwi ang koinai jotto nai tongnai media ni bisingtwi khai chini khajani takhuk tei bukhuk chwngno, rangchakni takhuk tei bukhuk chwngno. Chwng jotto bwskango belai khe huskai ma tongnai, belai khe hojak ma tongnai. Bukhuk bai samani loge loge salsani pore se miya proman nugwi thangkha Chakmaghato. Chini khoroksa takhuk Shankar Debbarmano tok khuktwini khukha ble. Tabuk GB hospital o kwlaijak bo. Bahai khe bukhukni kokmani logi logi o bahai khe gotona khaiman. Hwnkhe ba chini Tiprasa rok ba joto se tok khukjak twi khukjak chiwano. Nijini hao no tongwi nijini kokno sanani odhikar maliya. Nijini kanmung kannani odhikar maliya. Niji chamung chanani odhikar maliya. Obo le chwng sojjo khai manglak. Oro tini chwng chini ha tai dophani bagwi nokno kok kwcharo phainai 18 tarik South Tripura ni Kuaiphango kaisa kotor lukuthum panda tongo. O panda o jotto Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno phainani bagwi ang kobogo. Tai 19 tarigo chini Kolasora bahaino chini tei kaisa panda tongo, aro bo joto Tiprasa takhuk tei bukhuk chwng norok phai manjak phaidi, chini ha tai dophano rokha khainani bagwi chwng tabuk chaya nwngya karwi chwng yakung bai himbwi chwng andolon khainai. A hai kheno chini hano bo rokha khainai, chini bwsa bwtwi rokni je next generation, bobisot, bongni je bwskango madhyamik exam, 12 exam, a jorao chwngno obo hai khe thwngwi tongkha. Are, party nwng jesa phano khaidi ba, party nwng jesa phano khaidi. Abo bai kuno sotrota wngna kok kwrwi, kintu ba o je bulaimani, toklaimani, sabo phunukha swkang, sabo swkang phunukha nukkhana bwle, oborok boddo khaidi. Chwng ba alliance partner se bwle. Chwng ba nokni Tripura sorkarni alliance partner Tipra Motha. Tangwi alliance partner twtwi tini CPM no akromon khaiya, Congress no akromon khaiya, tini Amra Bangali no akromon khaiya, except Tipra Motha no akromon khaina na. Ta bolte mather moidane nokni borok kwrwi kha, norokno hamjaknai kwrwi kha, aboni bagwino norok tini obo hai khaiwi Tipra Mothani uporo akromon khaio, kok hamya hamya sao, uskani mulok kok sao. Are Tiprasa rok, o 70 sonni Tiprasa ya. Tiprajwk rok 70 salni Tiprajwk ya, tabukni Tiprajwk rok. Andolon khainani sio, protibad khainani sio, nijini bwsano rokha khainani bagwi, nijini mani kokno rokha khainani bagwi, nijini hano rokha khainani bagwi jotesto andolon khainani sio. Aboni bagwi chwng jotto andolon khainai, obo hai kok hamya hamya rokno rosakaino chanai. Karon birodhi party rok belai khai chwngno lachima singcha. Chwng alliance partner wngwi tongo, obo hai wngwi tongo. Kintu ba chwngbo sio, chwngbo rwngo songothon khainani. Obo hai khe songothon khaiya. Neta, netri tamno hin, abo sakno sina nangnai. Neta hwnkha khe bini pisone borok tongna nangnai hajar hajar. Khoroksa minister hwnkha hwnkhe ek dakeno nini logi o 10,000, 20,000 borok phaina nangnai. Phiya ba all over Tripura ni borok phai se asta bol to durer kotha. Rabindra Bhavan bwskango se borok supungwi maya. Drone se capture khairina riya. Media takhuk chwngno bo jaga proman rikha. Ta bolte norokni logeo borok kwrwi, nokni samung khaimani hamya, bukhuk bai simi se kok sao norok, practical o mungsa khaiyani bagwino jonogon aste, aste, aste kai nokni logini usrui thango. Aboni bagwi norok chinta da khai, uansugwi da nai. Thangnai 2023 ni abono kisisa uansuk naidi. Ang srai srai khe sana nangya. 2023 assembly election no uansuk kaino norok sai mannai je norok tabuk je chwngno jottoni sai kotor party hinwi norok government o achugwi tongo. Nongni no mukhyamantri wngwi tongo. Phiyaba chini bo khoroknwi alliance partner o montri tongo le. Norok uansuk di, chini bo 13 jona MLA tongo. Abono uansuk di. Aboni bagwi o kokno jodi rosaya hwnkhe manoniyo mukhyamantri bai manoniyo Tiprasa hamkrai montri no chwng koina muchungo borokni bukhuk slip of tongue wngwi mano. Aboni bagwino norokno chwng kobogo norokni kok je samani Rabindra Bhavan bwskango norok obono rosai nahadi, wngya khe chwng TWF le achuk tongglak, chwng bumarok achuk tongglak, sara Tripura rajyoni Tiprajwk rok achuk tongglak, chwng brihotor andolon khainai. Jotono no hambai tei khulumbai khe. Chakmaghat amchaio khoroksa nong Tipra Mothani supporter bujak rwmani abo bo bahai norok nugwi tong ba bo bahai uansuk norok? Abo hwnkhe belai kheno srai srai, abo aina hai srai srai chwng nukjagwi tongo. Karon 13 tarigo Rabindra Bhavan bwskango polti tok khukma hai khe khuknai, yak bai yak bai se tal, ang khe lachi lachi o yak tal khainai rok. Hwnkhe taini dino khe 14 tarik, 14 tarik hwnkhe si khukmani, khukma bai baksani bwle abo, bono kwthang tongwi to khugwi maya, bono buthar paikhe se ulo khuknani bwle, hwnkhe bono butharwi khugwi phunukna naimani ta, hwnkhe Tiprasa rok bahai khe sojjo khai tongnai ba, sojjo khai tonglak, aboni jobab rinai. Tiprasa rok, Tiprajwk rok aboni jobab rinai. Aboni bagwino chwng abo srai srai abo borokno khaio. Je khainai chwng tini kwbangma media rogo nukha, je khainai bekti no bo chwng kaham khaino sino. Chwng kaham khaino sino khoroksa minority ni bo cherai. Bono ang kaham khai sino, bo bo ano kaham khai sino, belai khe se respect rwo, ano nukhe kus khulumo. Obo hai bororok kintu chwng borokno aswk bari tongna riglak, chwng andolon khainai. Chwng khe hamjakmani bisingtwi se andolon. Chwng borok ahai naslemani, selengmani, jolimani bisingtwi ya, chwng hamjakmani bisingtwi khaiwi chwng andolon khainai. A kokno sana muchungo. Norok to khnai mankha je tabuk bujaknai, bo saka je broiler tongphuru phukino wngkha je no kok samani sari phano ano bo bosta bising dawi chokha bukha surkha chokha khe tar norokni jobab le nokni uansuk le bobo hai tok bukur khuknai khe jotono tok bukur pai khugwi mano. Norok bo de mane borok hai khuk bai sakhe yak bai samung tangnani uansuk. Chwng kuno dino obo hai wngya, chwng wngkha thansa, chwng wngkha hamjaknai bodol. Chwng wngkha hamjakmani mari bai se chwng borokno chini jobab rinai. Karon borok chwngno jeswk nasle thun, jeswk joli thun, chwng borokno hamjakmani bisingtwi khaiwi chini bodolo tubnai. Chini abo se protishruti. Je montri obo hai samani boni against norok kuno uansukmung rok tole tong? Uansukmung chwng bono obono jora rikha. Nini abo kokno rosadi, karon borok mungsi wngwi kunu somoy slip of tongue wngwi mano. Phiya bo abono rosakha hwnkhe to chwng kotor, kotor andolon khai glak. Bo rosaya hwnkhe to chwng oboisoi khainai. Obo hai khe to Tiprasa bai Tiprasa bulai thwilai di hinwi to chwng nasiklai tongmaya bwle. Chwng hamjakmani bisingtwi khe chwng andolon khainai. Abono chini kok.